Hello. Ani khajani takuk tai bukuk song. Tini hai joro hai na hai. Phai sok pai jak norong nukhana bite. O bite bai na sung phai laika khumulong ni simi. Bisram gonjo tai yang tabuk phai sok pai jak Karbook kalmohon kami. Karbook kalmohon kami fellowship phai sok pai jak norok nugui mankhana o thai rok norok already sini jak tai saiman jak na. Yang o tongo tuimuk tui yormani thai. Norok o thai no saiman jak tai sini jak tai nukjak na. Thanayo norok saiman ka oro je tuimuk ni tui yormani. Belai keno tuimuk bul bul ke phai tongo. Tabu ke belai keno komung khagi ni sai. Norok nugui mankhana o thayo sung phai sok pai jak Karbook kalmohon kami o tinini fellowship belai keno dynamic mani thangai tongo. Tamani bagui himale Kaitor sarbrumno chobaoi naikolei tongmani bagui belai kheno tongthogo phiaba bungni ango current kwrui belai kheno kudukma sali wngkha par 1 month hai wngkha bungni current tui tabu bo phaiako phiaba borok orok no tui rok ma phai na paio norok nukhana tuimo kom wngkha gini sei tui phaimani orobo haipono tuimung ni tui yormani ba yor khlaina tongo belai kheno naithoke chini kaitorno belai na hambai maro o jora kaham rok no tini hai na hai jono sal katal khe yapari rimani bagui norok nugui mankhana gari phai tongo borok khe chini ukologo chung first sok paika tai chung lengla thai jagao je Karbook thai je Karbook thai o mongkha kalmohon kami malainani chikang je thai lengla mani oro belai kheno place kaham tabuk sung Karbook kalmohon kami o sokinai omo sokya sini chikang je thai belai kheno o thai kaham lengla thai chini kaitorno belai no hambai maro o jora kaham rok no chungno haina hai aphari tongmani bagui chini kaitor belai kaham bini khairokma hamjakma rok paiphlaia hallelujah amen. Praise the Lord. Belai khena tong thogo jorao norok nukhana rubber bagan tabuk sung fellowship ni bagui ready ngai tonglaio tiyar ngai tonglaio thangai tonglaio bini yakungno boni narengya ninanggai klai thangya Israel hano meregnai kai sisa tonggo ya